Membru Parlamentu Nasionál husu governu tau atensaun ba projetu valeta iha área Embaixada Austrália. Liuhusi deklarasaun polítika iha Parlamentu Nasionál, bankada PD husu ba governu tau atensaun ba kompañia ne'ebé konstrui valeta Dili laran. Tuir deputada Sansa Tilman, valeta iha área Kampung Alor, Embaixada Austrália nia sorin, kompañia ke'e valeta, halo bee entupidu, no sei fó impaktu ba komunidade ne'ebé hela besik iha área ne'e. Husu mós ba Ministériu Obras Públikas atu bele tau atensaun ba kompañia sira ne'ebé kaer projetu iha valeta kuak, hanesan iha Kampung Alor, husi Embaixada Austrália nian sorin, tun to'o Hotel Hilton, kompañia ke'e rai halo kuak hela de'it, ka iha kanuk sira kuak hela de'it, to'o ona, wainhira bee, udan tun halo bee nakonu iha ne'ebá, ida-ne'e bele hakiak susuk barak no mós ikus fila fali mai, bele kria moras dengue ba ita-nia komunidade sira ne'ebá. Nune'e husu ba governu atu bele tau atensaun ba situasaun sira-ne'e. Deputada Maria Anabela Sábio informa, projetu adjudikasaun direta ba kompañia hodi halo konstrui valeta no estrada urbana iha kapitál Dili laran, sei la garante ninia kualidade, no sei halakon povu nia osan. Programa nonu governu ne'e hakerek prinsípius furak, maibé kontraditóriu ho prátika sira ne'ebé nonu governu ida-ne'e implementa. Daudaun ne'e iha adjudikasaun no konstrusaun projetu sira ne'ebé nonu governu halo, ne'ebé la'ós atu kombate pobreza estrema iha país ida-ne'e, atu dala polítika atu fahe rekursu povu ba malu, ka através husi fahe pursentu ho kompañia sira. Bainhira ida-ne'e akontese, rezultadu obra ita sei la garante nia kualidade, ne'ebé sei halakon povu nia direitu ba infraestrutura di'ak. Tuir deputada ne'e katak, programa governu dasia nian sai hanesan kontraditóriu ne'ebé hakerek ona iha livru programa. Tuir deputada ne'e katak, programa governu dasia nian sai hanesan kontraditóriu ne'ebé hakerek ona iha livru programa prioritáriu governu. Nuno Moraes, Agostinho Neno, RTTL.